Ne teslim etmekten başka yol yok ana. Halime Sultan, Ertuğrul kardeşimin isyancı olmadığını bilirim. Sultan da bunu bilip anlayacaktır. Ertuğrul'un Emir Saadettin'e olan öfkesi yüzünden ölüp gitmesine izin veremeyiz. Ertuğrul'u buna ikna etmek zorundayız. Şehzade Yiğit'i de sultana teslim etmeli. Beni anlıyor musun? Ertuğrul Bey teslim olmayacaktır. Teslim olmayacak da ne edecek? Ömrü boyunca şehzade ile bir dağda sığıntı olarak mı yaşasın? Bir gün tuzağa düşüp ölsünler mi? Bunu mu istersin? Senelerdir kardeşinden ayrısın. Onu iyi tanımazsın belli. Ertuğrul Noyan'ı da, Noyan'ın yularını elinde tutan Emir Saadettin'i de dize getirmeden sultana teslim olmaz. Bu sözlerinin Ertuğrul'un ölümüne sebep olacağını bilmez misin Halime Sultan? Peki ya sen? Emir Saadettin'in peşine takılıp da kardeşin Ertuğrul'un hayatını tehlikeye attığını bilmez misin? Yeter. Yeter, ne yapıyorsunuz siz? İndi bunların konuşmanın sırası mıdır? Ha? Bu çetin vakitlerden böyle mi geçeceksiniz? Böyle mi birliğinizi sağlayacaksınız ha? Dodurga beyleri sizi görmek ister Hayman. Gelsinler. Başınız sağ olsun Haymana. Başınız sağ olsun Haymana. Hepimizin başı sağ olsun. Benimle ne konuşmak istersiniz? Yarın toyu toplayacağımızı bilmeni isteriz Haymana. Obayı başsız komak istemeyiz. Şu halinize bakın. Leş kargaları gibi otağa girmek için birbirinizle savaşırsınız. Daha beyiniz ölmeden makamına göz dikmişsiniz. Yazıklar olsun size. Yıkılın karşımdan. Yıkılın dedim. Ben size merhametin elini uzatmadım mı? Ha? İsyan edenin ahvali felaket olur demedim mi? Ben ki kudretli emir Saadettin Köpek. Size merhamet göstermedim mi?
oldu? Ha? Ne oldu? Beyleriniz nice alpinizle birlikte telef olup gitti. Neye yaradı? Hiç. Koca bir hiç. Ola ki Sultan Alaaddin geleydi ne olurdu? Hiçbirimize sağ komazdı. Affet